Grisial dwi'n dod o Dinas Mawddwy a dwi'n 18. Nes I ennill yr ysgoloriaeth cymhelliant gan y Coleg Cymraeg a mae'r pres yn help jyst I prynu llyfrau a jyst adnoddau astudio. Mae o'n lle agos, fel mae pawb yn gwneud cymysgu dipyn efo'i gilydd, ond mae'n lle mawr hefyd fel beth dyn ni wedi arfer. Mae o'n rhoi y cyfle I chi gymdeithasu a cwrdd â pobl o bob man ar draws Cymru ac mae o'n jyst rhoi y cyfle iddo chi astudio drwy Saesneg a'r Gymraeg neu jyst y Gymraeg ar ben ei hun. Y bwyd cymdeithasol mae'n rili dda. Mae MCB yn trefnu lot o bethau gwahanol sydd eto drwy gyfrwng Gymraeg yn benna fel rhyngol a tripio rygbi. So mae'n rhoi bob math o gyfle iddo chi. A mae'n brofiad gwych achos da chi eto jyst yn cwrdd â bob math o gwahanol bobl a mae pawb yn cymysgu efo'i gilydd. Mae gennych chi fatha grwpiau hefyd, mae pawb yn un grŵp mawr. Meddwl beth da chi eisiau gwneud, dim beth mae ffrindiau chi eisiau gwneud. Ac hefyd, os gennych chi jyst y diddordeb lleia yn un pwnc, jyst mynd I edrych arno fo yn yr diwrnod agored achos ella fyddwch chi licio fo ac ella fyddwch chi'n dewis wneud y cwrs yna.